Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ХӀасан устарасул васиятал кколин рукӀинчӀо гьажиги цӀалун. Гьанже ХӀасан устарас абулеб буго: «Я дир вас, дица дуе васият гьабулеб буго, хӀарамалде балагьиялдаса берал цӀуне дуца», – ил абун. ХӀакълъунго, гьеб кинабго бер хӀарам жоялде балагьи, питна-балагьалъе сабаб буго гьеб. Аварагасасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицана: «Чияр чӀужугӀадамалъул берцинлъабазде балагьи шайтӀаналъул чӀоразасан чӀор буго гьеб. Щив чи вугониги гьеб балагьи тун, Аллагьас гьесда жив вохизе гьавулеб гӀибадаталъул тӀагӀам гьуинлъи чӀамизабула». Кин букӀунеб? Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, МигӀражалъул сордоялъ, Аллагьгун кӀалъаялъулаб лаззат жиндие гьаб балеб какалда жаниб лъунил Аллагьас. Гьанже гьадаб лаззатги доб тӀагӀамги какилъ букӀун бугоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул, гьелъ букӀун буго дос халат гьабунги балеб, къаси тӀаде вахъунги балеб, накаби хӀулизегӀанги, надалда тӀанкӀ лъугьинегӀанги, цинги суждабаздаги, рукугӀалдаги, какилъ эхетунги как балев. Гьеб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьураб тӀагӀам, гӀибадаталъул тӀагӀамха, цинги досда релълъун хьвадулезе дозда жаниги букӀана. Цинги батӀи-батӀиял асхӀабзаби, табигӀинал, дозул бицунаха, цинги цо пуланав асхӀаб абулаха, гьесул лъималаз бицунеб букӀанила, жидер рокъоб инсул адаб-хӀурматги гьабун, сихӀ букӀунароанилаха рокъоб. КӀалъайги, расандиги, инсудехун бугеб уважение. Инсуца как бухьараб мехалъ, Аллагьу акбарилав как бухьараб мехалъ, жидеца байбихьулаанила расандизеги, хӀазеги, гьаркьал гьаризеги бокьухъе рукӀине. Щайила гъоб, как бухьаралдас нахъе инсуда щибниги жо рагӀулароанила. Доб какилъ жанив уже полностью гьаб дуниялалъул, дуниялалдасанги, дуниялда бугебщин жоялдасаги отвлекаться гьавун, Аллагьасде восун унаанила. Гьеб жо ккола долъул тӀагӀамлъайха. Цогидав асхӀабасул бицунаанила, цинги доб рагъда лъукъизеги лъукъун вугев чи, досие операция гьабизе кколеб букӀун буха. Досул лага нахъе къотӀизе кколеб букӀун буго. Цинги сах гьавизеха. Киндай, щибдай гьабулеб, абила жакъа гӀадинал наркозалги цогидал жалги гьечӀого, ургъар мехалъ цояс абун бугила, гьев какилъ тӀубанго унил гьаб дуниялалдаса вичӀун, гьес как бухьараб мехалъ гьабейила гьесие операция. Гьадас как бухьараб мехалъ гьабун буго досие операция, салам кьун хадув гурони лъан гьечӀо гъоса жиндиего гьабураб жо. Цинги цоясде тӀаде, цинги имамзабаздаса кӀудияв чи вукӀун вахъугъу, мажгитала как балев вугев бакӀалда мажгиталъ тӀох тӀун бачӀуна гъоркье. ЧӀалабиги, рихьалги, кинав жо хӀур махӀги букӀинарищха. Салам кьураб мехалъ, цинги кантӀун вачӀуна, гьаб щиб гьаниб лъугьарил авла гъос. Как будто гъоб мажгиталда вукӀинчӀев чи гӀадинха. Гьедин жо ккола, какилги гӀибадаталъулги тӀагӀам инсанасда жаниб Аллагьас лъейиха. Цинги чияр чӀужугӀадамалде, Аллагьасе гӀоло, гьаб жоги хӀарам гьабураб жо буго, балагьиларо дунил абун танани, Аллагьас гьесие доб какил букӀаниги, цогидаб гӀибадаталъул букӀаниги тӀагӀам гьесда жаниб лъолила. Гьебмехалъ досда бажарула Аллагьасе гӀибадат гьабун. ХӀакълъунго гӀибадаталъулъ гьуинлъи батиги, Аллагьгун гаргадиялъул гьуинлъи лъайиги, Аллагь лъалел чагӀазда аскӀоб цӀакъ тӀадегӀанаб даража ккола гьеб. ХӀалбихьараб жо буго, жиндие кӀвар гьечӀелъухъ балагьиялдаса чи нахъе чӀван чӀанани, гьесда гӀибадаталъул лаззатги тӀагӀат гьабиялъул гьуинлъиги батулеблъи нилъеца бицухъеха. Гьединго гьесда ракӀалъеги батула цебе батулеб букӀинчӀеб рахӀат ва роцӀин. Гьедин рехсана Гъазалияс жиндирго Мингьажалда. Гьединго дуца тӀадчӀи гьабе авлуго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, квешаб ва пайда гьечӀеб жоялъухъ гӀенеккиялдаса, дурго гӀин цӀуниялдаса, дудаги лъай гӀенеккарав абулесул гӀахьал чи кколевлъи. Пуланав дида аскӀов вугев ГӀалица бицунеб буго, бицине лъикӀаб гьечӀеб жо, гьесухъ гӀенеккун дунги вуго. Аллагьас аскӀо гьеб гьабулеб гьес бицунеб жоялъул къабихӀлъиялда жанив полноценный гӀахьалчи дунги вуго, досие бугеб мунагь диеги буго. КъабихӀаб пайда гьечӀелъухъ гӀенеккиялъ васвасалги, рекӀел чорокал хиялалги рагъаризарула, цо-цо мехалъ гӀинда рагӀараб калам кӀочонаро, рекӀелъ хутӀула, ракӀги гьелдаса бацӀцӀалъуларо, Аллагь рехсезеги, Аллагьасул нигӀматазул ва хӀикматазул пикру гьабизеги гьеб ракӀги регӀуларо. Цинги дуца тӀадчӀей гьабе, дир вас, мацӀ цӀуниялда, гьеб ккун чӀезабун ва жаниб тӀамун щула гьабун, хӀакълъунго гьеб мацӀ мекълъиялъулги къосиналъулги рахъалъ лугбазул бищун кутакаб буго, пасалъи тушманлъиялъул рахъалъ бищун гӀемерабги буго гьеб. Дуда лъай дуе пайда гьечӀелдалъун кӀалъаялъ ракӀ бицалъиги, ракӀ бицалъиялда абулаха къасаватил абун, ракӀал тӀад мунагь гьабунщинахъе тӀад гӀемерлъулеб доб махалда тӀад кьагӀу чӀвай гӀадинаб хъал чӀвай букӀуна. РакӀ бицалъил абу жоха къасават. Гьеб черхалъулъ загӀифлъиги, ризкъиялдаса махӀрумлъиги тӀаде цӀалеблъи. Лагъвияб пайда гьечӀеб жо бицун араб гӀуж гӀадада хвезабураблъун буго. Гъибаталдалъун кӀалъайин абуни, лъикӀал гӀамалал рухӀи буго. Нилъеца гӀемераб къоги бихьун, какал рала, кӀалал ккола, закат-сахӀ бахъула, хӀеж гьабула, гӀумраби гьарула, гӀибадат гьабула, садакъа кьола, гъибатги гьабун, гьеб кинабго бухӀула. ХӀакълъунго гъибат буго гӀибадат бухӀулеб, гьеб гьалаг гьабулеб пири. РуцӀцӀун чӀеялъулъ диналъулги, дуниялалъулги, ахираталъулги саламалъи хвасарлъи буго. РуцӀцӀун чӀеял жаниб буго гӀемераб пайда, дуниялалъулги ахираталъулги. Гьанже ХӀасан афандиясул кагътал. ЧӀахӀиял гӀалимзабаз ХӀасан афандиясул кагътазе кьураб къимат. ТӀадегӀанав Аллагьасе буго щибаб рецц. Жиндиего бокьараб агьлуялъул ракӀаздаса бецӀлъиялъул хӀужубал пардавал рорхарав, гьаб заманаялъул хӀакъикъиял бусурбабазул ракӀазда гъапулатги тӀаса ине гьабурав, Аллагь лъалеб макъамалде рахарал вализабазул, шайихзабазул кумак ва рухӀанияб тохтурлъи гьоркьоб ккун, кӀодо гьавиялда хурхараб Аллагьасул салатги балагь-къварилъиялъа цӀунулеб саламги лъеги, дуниял-ахираталда жиназулги гӀадамазулги сайидлъунги, фуюзазул ицлъунги, Аллагьасул бугеб файизха, нур ицлъунги, тӀарикъаталъулги, хӀакъикъаталъулги аслулъунги жив вугев МухӀаммад аварагасда. Амин. РитӀухълъиялъулги, къотӀи тӀубаялъулги агьлулъун ругел гьесул агьлу-хъизамаздаги, лъикӀал ва хириял асхӀабзабаздаги киназдаго лъеги салат-салам суралъе пулеб къо тӀаде бачӀинегӀан. Амин. Гьелда хадуб дун мухӀканго балагьидал, пикру гьабидал, гьаб тӀехьалъул авалалдаса ахиралде щвезегӀан, къабул гьабиялъулаб ва битӀун бичӀчӀизе бокьиялъулаб балагьиялъ, гьаб «Васаилул мурид фи расаили устазил фарид» абураб ХӀасан афандиясул кагъталги гьезул хазинабиги жанир ракӀарараб тӀехьалде, Нагьрияс жиб данде гьабун къачӀараб дица тӀоцебе ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру гьабуна, гьадинав хӀакъаб жоги загьир гьабулев, Аллагьасул агьлуялъ кумекги гьабулев чи гьаб пасатаб заманаялъ ракьалда ватиялда. Гьесухъ Аллагьасе шукру гьабуна дица. Гьебги буго гьаб хӀадисалда нахъги вилълъун, дир умматалда тӀаса ине гьечӀо цо къукъа, жидеца хӀакъаб жо загьир гьабулеб, Аллагьасул къотӀи щвезегӀан хадур рачӀунез гьезие заралги, Аллагьасул къотӀи щвезегӀан хадур рачӀунез гьезие заралги гьабизе гьечӀо абураб хӀадис. КӀиабизеги дица Аллагьасе шукру гьабула камилав муршид, накъшабандияб, шазалияб, къадириябги тӀарикъатазул хӀакъикъияв шайих КъахӀиса ХӀасан ХӀилми афандиясул къуддиса сирругьу кагътал данде гьариялдалъун. Нилъее ризкъилъун кьеги гьесул файизги, кӀиябго рокъоб баракатги. Амин. Гьал руго ХӀасан афандиясул гьанир ракӀарарал кагътал хъвай беццун абурал рагӀабазул таржама. Щаклъи гьечӀо, гьал мактубатал кагътал имам Раббаниясул мактубатазда релълъун бацӀцӀадаб садафалъул, садафилан абураб жо кколаха жаниб жавгьар букӀунеб доб раковина гӀадинаб жоха. Гъамасалда жанир цӀунарал жавгьарал рукӀин ва гьединго агьлулагьазде тӀиритӀарал багьа тӀадегӀанал жавгьарал рукӀинги. Гьелги рукӀин гӀулумазул океанлъун вугесул рекӀелъан ритӀухъал муридзабазул рекӀел рагӀалазде ТӀадегӀанав Аллагьасул илгьамалдалъун чвахулел ладуниял гӀажаибал гӀелмаби, лагълъи гьабизе мустахӀикъав живго руго гьечӀев Аллагьас хӀайги, гьаб бицараб жо битӀараб унго-унгояб жо буго. Гьанже шигӀруялъул таржамаги буго гьаниб. ХӀасаница гьаб заманаялъул чӀухӀилъун ругел муридзабазе загьир гьаруна хазиналъун рукӀарал гӀелмаби. Хазинайилан аб кколаха, бокьа-бокьарав чи тӀаде ваккичӀого, сандукъалъугилъун нахъелъун рукӀарал гӀелмаби загьир гьаруна. Загьир гьаруна багьаял, берцинал жавгьарал, жидедаса чӀахӀи-чӀахӀиял пайдаби щолел, гьелъул лъикӀлъаби тӀоритӀулеллъун тӀаса инчӀо, ракьалда ругелги гьелда кӀудияб шукру гьабулеллъун тӀаса инчӀо. ГӀелмуялъул ралъад гъварида бугебгӀан гьелъул файизги чвахун балеб цӀад гӀадин гьарзаяб букӀуна, я чӀобого кьолев Аллагь, дуца дие гьелдаса гӀемераб файиз кье, гьев ХӀасан уста руго дир рухӀалъул эмен, дунги гьесул магӀнавияв вас вуго. ГӀемераб салам буго гьаб дица тӀехьалъе кьураб къокъаб къиматалде ракӀбацӀцӀадго балагьарасе ва пикру гьабурасе, диналъул вацазде ва заманаялъул гьудулзабазде ва рокьа-хинлъиялъул агьлуялде бугеб васият ва тӀалаб гьабулеб жо къиямасеб къо бачӀинегӀан дугӀа гьаби буго, МагӀардицевин абун жив машгьурав заманаялъул халкъас муридзабазе хъулухъчи, ургъелазул балагьалъулъе ккарав дие Аллагь тӀаса лъугьаги гьесул цереселги хадуселги тохлъабаздаса. Амин. Лъица хъороли? Лъица гьал рагӀаби абулугел хъуначӀо. ТӀехьалъе цоги гӀалимчияс кьураб къимат. Жинда рекъолареб щинаб жоялдаса вацӀцӀадав вукӀиналда ракӀчӀола кинабго жо букӀине кколеб хӀалалда гьабурав Аллагь, жинца кинабго халкъалъеги жинди-жиндир хӀикматазда рекъараб мухӀканаб тартиб гьабурав, муъминзабазул ракӀазе иманги берцин гьабурав, бокьизабурав куфруги мунагьги сурукъ гьабурав, рихинабурав, иманияб лъайги гьелъул хӀакъикъатги бичӀчӀулел рацӀцӀадал нафсалги гьезулъ рижарав. Цинги нилъеца гьединав Аллагьасе берцинаб шукруги гьабула гьадинав сабруяв, ритӀухъав кӀудияв гӀалимчи ватизавиялда, гьаб ахирзаманаялъул жагьилаб къавмалда гьоркьов жидер лъикӀалде ахӀулев, квешалдаса нахъчӀвалев чи цӀакъ дагьаб заманаялда. Гьединго шукру гьабула Аллагьасе заманаялъул къутӀбулъун вугев шайихасул кагътал данде ракӀаризе. Гьел кагъталги руго лъикӀал табигӀиназул нухалда ругел, тӀаса рищарал чӀахӀиял шайихзабазул, садатазул, салаикъал жанире рачарал кагътал, кӀиабилеб азарил мужаддид къутӀбу шайих имам Раббаниясул жавгьарал данде гьарурал гӀадин. Гьевги вуго илагьияб файзалъул ицц. Гьеб хӀалтӀиги гьабуна тӀулалъулъ гьеле гьараб цӀаялдалъун къечалъ рухӀулел муридзабазул ракӀазулъе чвахулеб самданияб, ай илагьияб файзалъул горсойри гӀатӀид гьабизе гӀоло. Гьединго жиндалъун хӀажат гьечӀеб жоялъул гьурмазаса бецӀлъиялъула пардав гӀицӀ гьабизе гӀологи. КӀудияб рохел буго гьев вокьиялъул лълъар гьекъон хӀалбихьарасе, гьеб гьесул хӀазраталде бугеб жиндир рокьиги ихласалда бугесе. Чанги Аллагь рехсолев чи вукӀуна цо хӀухьелалдалъун лахӀзаталда жаниб аза-азар жавгьарал ракӀарулев, цӀакъ лъикӀаб берцинаб хӀалтӀи гьабун буго гьав лагъас. Къиямасеб къоялъ цӀадирабазда лъезе мегӀер гӀадаб кириги щолеб. Гьесие Аллагьас кьела гьеб тӀехьалдаса пайда босаразе щвараб гӀадинаб кириги, Аллагьасул рахӀматалъул файизалъе гӀадин лъугӀи гьечӀеб. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ гьареги ракӀбацӀцӀадал Аллагьасукьа хӀинкъарал лагъзадеридаса ва нилъедаги чвахизареги гьел Аллагь лъаялъулал макъамалде рахарал муршидзабазул файизал. Амин. Аб щив гӀалимчиясили хъвачӀого цо даб цо щиб буго гьаниб. КӀиго гӀалимчияс хъваралъун бугеб къимат буго гьаб, щал ругели хъвачӀо хутӀун буго гьезухъа. Нижер муршидасул тӀехь тӀахьазулго берцинаб, гьидаяталъул бакъги вуго гьев нижер устар. ТӀарикъатал баян гьарулевги гьев вуго, тӀахьазулго жиб лъикӀаб буго гьаб мактубатал, гӀелмабазул ралъадги рагӀи битӀаравги вуго гьев. Жи цебе рагӀийила абураб нилъеца нахъа тун. ХӀасан афандияс МухӀаммад ГӀабдулрасул гьабураб васият гьечӀищ нилъ полностью? Талхис буго. Талхисул магӀарифил абураб тӀехь буго гьеб. Нажмуддин Авариясухъе хъвараб кагъат. Гьанже тӀоцебесеб бетӀер. Гьалдаса цӀализе кколаан гьаб.